Үтүө күнүнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии күнүскү таһаарытын көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ Ньурба улууһугар дьону күүс өттүнэн үлэлэтэ сылдьыбыт икки киһи утары холуобунай дьыала тэрилиннэ. Хаайылла сыппыт дьон доруобуйаларын көрдөрөллөр, эмтэниини ааһаллар. Бүгүҥҥэттэн Дьокуускай, Ойуунускай аатынан уулуссатыгар хапытаалынай өрөмүөн саҕаланна. Саха сиригэр ох саанан ытыыга бастыҥнары быһаардылар. Бэрдьигэстээххэ оскуолаҕа киириэн иннинээҕи саастаах оҕолорго республика таһымнаах күрэх буолан ааста. Таатта улууһугар 31 саастаах итирик туруктаах киһи Дьохсоҕон нэһилиэгин баһылыгын Валентин Охотина эчэппит. Буруйданааччы тутуллан, полиция отделыгар тиксэриллэн баран, аны камераҕа айдааны таһаара сырытта. Бу туһунан Саха информационнай агентствота Ис дьыала министиэристибэтин пресс-сулууспатыгар сигэнэн суруйар. Иирсээн муус устар бастакы күнүгэр киэһэ 10 чаас саҕана тахсыбыт. Полицияҕа нэһилиэк баһылыгын кэргэнэ телефонунан тыллаабыт. Холуобунай дьыала тэрилиннэ, силиэстийэлиир үлэ салҕанар. Оттон Ньурба оройуонун Күндээдэ нэһилиэгэр дьону күүс өттүнэн үлэлэтэ сылдьыбыт икки киһини туттулар. Бу туһунан силиэстийэлиир кэмитиэт иһитиннэрэр. Бэрэбиэркэ көрдөрбүтүнэн, хаайылла сыппыт дьон барар-кэлэр кыаҕа суох хаһаайыстыба көрөн, хотон үлэтигэр сылдьыбыттар. Билигин доруобуйаларын туругун көрдөрөллөр, балыыһаҕа эмтэниини ааһаллар. Санатан эттэххэ, киһи өйүгэр баппат быһыы хаайылла сыппыт дьонтон биирдэстэрэ күрээн тыллаабытыгар арыллыбыт. Өлөөн өрүһү туоруур регионнааҕы суолталаах кыһыҥҥы суолларга транспорт уйугун аччаттылар. Бу туһунан республика айан суолун бырабылыанньата иһитиннэрэр. Ол курдук билигин Хатас, Павловскай, Кангалаас, Суотту кыһыҥҥы айан суолларыгар уйук 30 туоннаҕа диэри намтаата. Өрүс ууланан эрэринэн суоппардары Хатас, Павловскай айан суолларыгар тахсыбаккытыгар ыҥыраллар. Санатар буоллахха, күн-дьыл туругуттан көрөн Аллараа Бэстээх Дьокуускай хайысханан кыһыҥҥы суол муус устар 15 күннэригэр сабыллара былааннанар. Бу кэмҥэ салгын олбохтоох суудуналар үлэлэрин саҕалыахтара. Өрөспүүбүлүкэҕэ кыһыҥҥы суолунан 623 тыһыынча тонна таһаҕаһы тиэйэн, былаан 90 бырыһыанын толордулар. 200 тыһыынча тоннаттан тахса таһаҕас, ол иһигэр ньиэп, таас чох, социальнай суолталаах табаардар уонна бородуукта республика арктическай районнарыгар тиксэрилиннэ. Сыл ахсын навигация кэмигэр 700 единица техникэ уонна үс аҥар тыһыынча киһи үлэлиир. Санатан эттэххэ, кыһыҥҥы суолунан таһаҕаһы тиэйии муус устар 15 күнүгэр түмүктэниэхтээх. Кыһыҥҥы суол сабыллара чугаһаан, хоту улуустарга таһаҕаһы тиэйэн үмүрүтэн эрэллэр. Орто Халымаҕа балаһыанньа хайдаҕын биһиги устар бөлөхпүт билистэ. Хоту сиргэ сырыы-айан Арктика суоллара тэрилтэттэн быһаччы тутулуктаах холбоон 8 сүүстэн тахса километры көрөллөр, өрөмүөннүүллэр. Муус турдаҕына хаары күрдьэн кыһыҥҥы суолу анньаллар. Орто Халыма улууһугар тэрилтэ учаастага 2018 сыллаахха тэриллэн 29 киһи түбүгүрэр. Төгүрүк дьыл 1334 километр усталаах кэрчиккэ сырыыны-айаны хааччыйаллар. Он ааһан массыыналар, трактордар алдьаммыт чаастарын устан уларытан өрөмүөннээн биэрэллэр. Основной үлэбит онтон үксэ коробка той үлэбит оттон трактордар үлэлэр ыараханнар. Вот. Ол нагрузка улахан булан основном коробка барааччы. А хапчаас үтүнэн 703 702, например, хапчаастара араас-араас. Оле хороор хэп түөспэтиме булааччы. Төһө кылларынан барыта манна гаражка оһуллуон наада. Анарата бээтин да учча биһиэхэ тымныы сир. Бытархан тымныы хам ыллын, халыҥ хаар батыччы түстүн, суоппардар син биир уһун айаны быһаллар. Уоттара ыраахтан сандаарар улахан уйуктаах техникаларынан Чукоткаҕа малы, таһаҕаһы тиэрдиэхтэрэ. Илья Керемясов уонча сыл массыына уруулун эрийэн, хас эмэ туонаны төттөрү-таары тастаҕым. Дьокуускайтан балтараа ый анараа өттүгэр арахсан, Чукоткаҕа иккиһин тиийиэҕэ. Билиибинэ диэн Чукотскай автономный округ диэн онно ол туох буолла участоктарда бааллар, хас да участок бааллар, ол участоктарга балтаһабыт. Это погода пока үчүгэй курдук, үчүгэй. Туохта улахан мэһэй суох курдук. Антах ол Киэскэйгэ киби сылдьыбыт диэбиттэрэ. Үс күн тохтуу сылдьыбыттар этэ. Хоту сиргэ муус устар сүүрбэ күнүгэр кыһыҥҥы суолу сабыахтара. Ол иһин тутуу былдьаһан, техника, массыына субуллар, суолу өрөмүөннээччилэр үлэлэрэ эмиэ тиһигин быспакка салҕанар. Екатерина Мосова, Александра Хабычарова, Орто Халыма, Дьокуускай. Бүгүҥҥэттэн киин куорат Ойуунускай аатынан уулуссатыгар хапытаалынай өрөмүөн саҕаланар. Өрөмүөннүүр, саҥардар үлэ бу сыл сэтинньи отутус күнүгэр диэри салҕаныа. Бу туһунан мэрия пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Дежнев аатынан уулуссаттан Сайсаар муостатыгар диэри суол хаҥас өттүнэн икки балаһаны саптылар. Өрөмүөн үлэтигэр 30 единица техника үлэлиэ. Билигин суол икки балаһатыгар эргэ асфальт ыраастыыллар, итиэннэ үлэлиир матырыйаалларын таһаллар. Быйыл биһиэхэ нацпроекка хэвэстэн 10 объектаахпыт, ол курдук 9 объект индикаторнай, 3 объект резервнай. Билиҥҥи турукка туох баар объекпыт барыта контрактаах, подрядчиктар билден тураллар. Ону таһынан биһиги сүрүн объектарбытын үлэн эрэбит, переходящие объекты хүрбэһэ таһылла, хүрбэһэ таһылбыт. Бу курдук капремонт улица Хабарова, на участке от улицы Ярославская до Богатырева, капремонт улицы Аюнского, от Дежнева до Октябрьская, капитальный ремонт улицы Дачная. Оттон 13 объекттан билигин 5 объекпыт үлэ таастыбыт, сүрүн үлэ. Ил Түмэн спикерэ Алексей Еремеев салайааччылаах норуот депутаттарын оробуочай бөлөҕө киин Илин Эҥэр уонна Дьааҥы бөлөх улуустарын кэннэ Бүлүү бөлөххө олохтоох бэйэни салайыныыга саҥа сокуону уонна тыа хаһаайыстыбатыгар киирбит механизмнары ырыта дьүүллэһэ тиийдэ. Быйылгыттан аһы-үөлү оҥоруу сүрүн хайысхаларын улуустар бэйэлэрэ быһааралларыгар боломуочуйа бэриллибитинэн, киирбит механизмнэр итиэннэ саҥа сокуон олоххо киириитин дьүүллэһэллэр. Күн устата улуус тутаах хаһаайыстыбаларын көрүөхтэрэ, оройуон устуоруйатын билсэр эбийиэктэргэ сылдьыахтара. Санатан эттэххэ, быйыл Үөһээ Бүлүү оройуона төрүттэммитэ 90 сыла. Иһи полномочияларбыт холобур үбүлэммэттэр. Ол үрдүнэн биһиэхэ бу хокуону хокуону холобура надзорный органнар бастайаан ирдииллэр, страп бөҕө биһигини баһылыктыы баһылыктарга справка үктэрэллэр. Ону ити ылыймаҕа сүбэдэттэ бу полномочия бэриллибит буола хайаан да үбүлээһиннэх буолуохтаах. Ол очуобуй билээһиннэх буолла, килдик даҕаны ирдииргэ даҕаны сөптөөх диэн биһини бу үксэ үбүлүммэтэх полномочияларга ити ыт туойатын оҥоруу буоллун, хуолу да астарыыга сорох моменнарга бааллар. Дьоҥҥо ойууга баһар да таһаарыыга дьонно таххыбатахтар эмиэ сараптанабыт. Итинник сараптар сүрдээх элбэхтэр, онон билин баһылыктыырга сараптан ордубат буолан хаалдыбыт. Оны ити хакон, хакон киирдэҕин ити бары боломуочуйа үбүлэнэр буоллахтарына, килдик даҕаны туһалаах буолуо диэн өйдөөтүм. Бүгүҥҥэттэн саҕалаан Дьокуускайга Куруһаала атыы-эргиэн дьиэтигэр медицинаҕа сыһыаннаах тэрээһин ыытыллар. Манна эмтээһиҥҥэ туттуллар араас тэрили, биологическай эбиликтэри быыстапкалаан көрдөрөллөр. Итини таһынан быраастар босхо көрөллөр, хараҕы, сүрэҕи бэрэбиэркэлииллэр, анализ ылаллар, ыалдьыбат туһуттан туһалаах сүбэлэри биэрэллэр. Тэрээһин үс күн устата буолар уонна доруобуйа күнүгэр аналлаах уон хонуктаах дьаһал иитинэн ыытыллар. Биһи көрөрбүтүнэн катаракта наһаа элбэх, катарактальный, возрастной катаракта наһаа элбэх. Ол быыһыгар эмиэ глаукома эмиэ иккис миэстэҕэ турар. Билигин оҕолор наһаа телефоҥҥа олороллор, компьютерга олороллор, ол иһин харахтара наһаа мөлтөх. Бу биһи көрдөрүнүү кэнниттэн биһи батын манна программабытыгар киллэрэн бараммыт, бу дьоннорбут кэлин биһи балыыһабытыгар кэллэхтэринэ иһитэри көрөр буоллахпыт. Саха сиригэр ох саанан ытыыга бастыҥнары быһаардылар. Бэрдьигэстээххэ оскуолаҕа киириэн иннинээҕи саастаах оҕолорго республика таһымнаах күрэх ситиһиилээхтик ааста. Бэрдьигэстээххэ Олимпийскай эрэллэри бэлэмниир спортивнай оскуола баазатыгар оҕо саадын иитиллээччилэрин истэригэр ыытыллыбыт ох саанан ытыыга өрөспүүбүлүкэтээҕи аһаҕас күрэх буолан ааста. Тэрээһин Арассыыйаҕа Аҕа дойдуну көмүскээччилэр, Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр Ийэ дойдуну көмүскээччилэр сылларыгар уонна Аҕа дойду Улуу сэриитигэр Кыайыы 80 сылыгар ананна. Уонна бу прицелларын иһин барытын бэйэбит оҥоторуппут, ох саалары специальнай туоҕу хакастаан ыламмыт. Уонна старшай подготовка оҕолоро күн аайы нэдиэлэҕэ килиитэ дьарыктаналлар. Күрэхтэһиигэ Ньурба, Үөһээ Бүлүү, Горнай улуустарыттан уонна Дьокуускай куораттан 14 оҕо саадтарыттан уопсайа 38 иитиллээччи кыттыыны ыллылар. Күрэхтэһии түмүгүнэн миэстэлэр маннык быһаарылыннылар. Кыайыылааҕынан Бэрдьигэстээхтэн Лев Алексеев уонна Елизавета Афонская буоллулар. Саамай сыыспат номинацияҕа Ньурба улууһуттан Саян Чемпосов уонна Сайнаара Атласова ситистилэр. Онтон «Спорт эрэлэ» номинацияны куораттан сылдьар Полина Ефимова ылла. Долгуйда, дьиэтигэр үчүгэйдик ытар. Оттон иһин куһаҕана суохтук ытта үчүгэй. О, молодец. Оттон наһаа үчүгэйдик ааһан иһэр, тэрийбиттэр аҕай. Оттон маннык тэрийэллэрэ үчүгэй диэн саныыбын. Оҕо туохха дьоҕурдааҕынан хайыннаран, вот, сири дойдуну көрөн, күрэхтэһэ үөрэнэн үчүгэй буолар. Бу курдук тэрээһиннэр эдэр ыччаты кыра эрдэхтэриттэн спортка сыһыарыыга, чөл олоҕу тутуһарга, бэйэ-бэйэлэрин кытта доҕордоһууга уонна патриотическай тыыҥҥа иитиигэ улахан суолталаахтар. Россия Сивцева, Михаил Мордовской, Михута, Горнай. Таатта Ытык Күөлүгэр сүрбэ иккис Манчаары оонньууларын көрсө тутуллар Алексей Егорович Турнин аатынан спорт киинигэр уонча биригээдэ үлэ түмүктүүр түһүмэҕэр сылдьар. Сиһилии кэлэр матырыйаалга. Элбэх хайысхалаах спортивнай чэбдигирдэр кииҥҥэ хас этээс аайы үлэ тигинэччи барар. Теннис саалыгар үс киһилээх биригээдэ үлэлээбитэ нэдиэлэттэн орто. Бэриллибит кээмэйинэн быһыллыбыт хас биирдии хаптаһыны уоттан харыстыыр анал суурадаһыҥҥа уган ыла-ыла саайаллар. Радиатор ограждениеларын бүлүү дьыбыт. Онтон икки хостоохпут манна. Онтон үөһэ тахыахтаахпыт үөһэ үлэлиэмэ ограждение оҥор. Онно бу кэнниттэн туха барыахтаахпыт стадиоҥҥа главный трибуна хаптаһынан иилэ сылдьабыт. Онно олоппостору краска үлэтэйин диэбит. Үс олоҥхо ыһыаҕын түһүлгэтигэр республика хас да улууһугар оскуола, уһуйаан тутуута өрөмүөнэ курдук улахан үлэни сүрүннэспит Юрий Мандаров биригээдэтэ бу спорт барыһыгар эмиэ биир дьоһун соругу толорор. Дьон-сэргэ сөбүлээн оонньуур волейбол, баскетбол, футбол былаһааккаларын, муостатын тэлгиир. Спортивнай покрытиебытын буллаҕына үлэтин марка хаалааппыт, бастаан стяжку кутан баран наримной пол, уонна бу билигин тыһыынчаттан таха фанераны тахан саайа сылдьабыт. Былаан быһыытынан бу неделя ортотугар фанерабытын бүтэрэбит уонна паркеппытын ууран саҕалыыбыт. Көрдөххө, үчүгэй улахан баҕайы спортзал тутулла сылдьар, уопсайынан спорткомплекс Саха сиригэр явно биир улахаттартан буолар. тем более улууска. Тон технологиятын биһи соҕуруу дойдулар киэннэрин тутуһаммыт хаайа сылдьабыт. Бу фанерабыт буоллаҕына холобура аныыр рейкэлээх уонна эриинэ подложкалаах. Онно икки хос фанера, ол үрдүнэн дьэ маннык паркет хаайыктаахпыт. Примерно тон грубо аахтахпытына 100 тыһыынча штуканы хаайыктаахпыт. Хас биирдиитин килиэйдээн бартын тоһоҕолоон. Бырайыак быһыытынан бастакы мэндиэмэн толору дьарыктанар хостор кабинеттар буолуохтара. Иккискэ футбол, баскетбол, волейбол былаһааккалара итиэннэ кытыытынан сүүрэр эргимтэ тэлгэниэҕэ. Онтон Манчаары оонньууларын кэмигэр манна болгуо анньыыта, остуол оонньуулара ыытыллыахтара. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Таатта. Күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр бүгүн Саха сиригэр кыралаан хаардыы дииллэр. Оттон республика соҕуруу, илин уонна арҕаа өттүгэр инчэҕэй хаар икки, ардах икки түһэрэ күүтүллэр. Маныаха Нерюнгри оройуонугар сөкүүндэҕэ 15-17 миэтэрэ түргэннээх тыалырыан сөп диэн сэрэтэллэр. Күн-дьыл уларыйа турарынан Саха сирин олохтоохторун суолга-иискэ сэрэхтээх буоларга ыҥыраллар. Күнүскү биэриини түмүктүүбүн, чэгиэн буолуҥ, көрсүөххэ диэри.